પ્રમાણમ પરમમ શ્રુતિ. શ્રુતિ પરમ પ્રમાણ, જ્ઞાન પ્રાપ્તિનું શ્રેષ્ઠ સાધન છે. પરમ પ્રમાણ દર્શન દ્વારા પ્રસ્તુત છે પરમામૃતમ સામાયિકનું ધ્વનિ મુદ્રિત રૂપ. પરમામૃતમ સામાયિકની ઓડિયો પુસ્તિકા. પ્રમાણમ પરમમ શ્રુતિ. Veda is the supreme means of knowledge. Param Praman Darshan presents Paramamrutam in the form of an audiobook. પરમામૃતમ માર્ચ એપ્રિલ 2023. શ્રી રુદ્ર પ્રશ્ન. અનુવાક 10. મંત્ર 1. દ્રાપે અંધસસ્પતે દરિદ્રન્નીલલોહિત એષાં પુરુષાણામેષાં પશૂનાં માભેર્મા રોમો એષાં કિંચનામમત. દ્રાપે હે અનિચ્છનીય ફળ આપનાર, અંધસસ્પતે હે અન્નના સ્વામી, દરિદ્રન હે અકિંચન, નીલલોહિત હે ઉમા સહિત પરમેશ્વર, એષામ આ પુરુષાણામ પુત્ર પૌત્રાદિકને, એષામ આ પશુનામ ગાય વગેરે પશુઓને, મા ભે આપ ભય ન જન્માવો, મા અરહ નાશ ન થાઓ, એષામ આ કિંચન કોઈ પણ, આમ મત વ્યાધિગ્રસ્ત, માઉ ન જ થાઓ. 10મા અનુવાકમાં ભગવાનને વિવિધ સંબોધન દ્વારા પ્રાર્થના કરવામાં આવી છે. હે દ્રાપે અર્થાત ઈચ્છનીય ન હોય તેવી ગતિ આપનાર, હે અન્નના સ્વામી, હે અકિંચન, હે ઉમા સહિત પરમેશ્વર, અમારા પુત્ર પૌત્રાદિકને, ગાય ઘોડા વગેરે પશુઓને ભય ન પમાડો, આમાંથી કોઈનો નાશ ન થાઓ અને આમાંથી કોઈ પણ વ્યાધિગ્રસ્ત ન થાઓ. પઠન કરતા દીપિકાબેન હાથી. સદગુરુ મુખેથી ગુરુદેવ પરમ પૂજ્ય સ્વામી તદ્રૂપાનંદ સરસ્વતીજીના પુસ્તકમાંથી ઉદ્ધૃત સંકલન. સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદ સરસ્વતી. નિવૃત્તિરપી મૂઢસ્ય પ્રવૃત્તિરુપજાયતે પ્રવૃત્તિરપી ધીરસ્ય નિવૃત્તિ ફલભાગિની. અષ્ટાવક્રજીએ અહીં સ્પષ્ટ કર્યું છે કે અજ્ઞાની કે મૂઢ પ્રવૃત્તિ છોડીને નિવૃત્તિ અપનાવે તો તેમાં કોઈ વિશેષ ફરક પડતો નથી, પણ કર્તા ભાવ ચાલુ રહેવાથી એ નિવૃત્તિ રૂપી પ્રવૃત્તિ જ અંતે બને છે. અજ્ઞાનીએ કે મૂઢ પુરુષે જો ત્યાગ કરવો જ હોય તો પ્રવૃત્તિ કે કર્મનો ત્યાગ કરીને નિવૃત્તિનો સ્વીકાર કરવો તે મૂર્ખતા જ ગણાય. પણ હકીકતમાં ત્યાગ તો તે જ ઇષ્ટ ગણાય જેમાં શરીર સાથેના તાદાત્મ્યનો ત્યાગ હોય, કર્તા કે ભોગતા ભાવનો ત્યાગ હોય કે અહંકારનો ત્યાગ હોય. કારણ કે અહંકાર વિના કે કર્તા ભાવના અભાવમાં થયેલું કર્મ કે પ્રવૃત્તિ દેખાય છે, છતાં પ્રવૃત્તિ કે કર્મ નથી. જ્યારે અજ્ઞાની કે મૂળની નિવૃત્તિમાં પણ જો કર્તા ભાવ કે અહંકાર મોજૂદ હોય તો બહારથી દેખાતી નિવૃત્તિ પણ અંતે પ્રવૃત્તિ જ છે. કર્મના નશામાં ધરપકડ કરાયેલી વ્યક્તિને અષ્ટાવક્રજી વારંવાર નશો ઉતારવા એક જ વાક્ય સુધારૂપી દવા પાય છે કે જ્ઞાનીની અહંકાર વિનાની પ્રવૃત્તિ પણ અંતે તો નિવૃત્તિ જ છે અને તે નિવૃત્તિનું જ ફળ આપે છે. જ્ઞાનીને મન કર્મ તો દવાની ખાલી કેપ્સ્યુલ છે, અર્થાત કેપ્સ્યુલનું કંઈ મહત્વ નથી, પણ તેની અંદર રહેલી દવાનું જ મહત્વ છે. તેમ કર્મની કેપ્સ્યુલમાં અહંકાર છે કે નહીં તે જ મહત્વનું છે. જો કર્મની કેપ્સ્યુલમાં અહંકાર છે તો નિવૃત્તિ લાવવાથી પણ કોઈ જ ફરક પડવાનો નથી, અને જો તેમાં અહંકાર રૂપી કર્મના નશાની દવા નથી તો કર્મ કરવામાં પણ કંઈ જ વાંધો આવે તેમ નથી. અહંકાર વિનાની ખાલી કેપ્સ્યુલ ન તો પ્રવૃત્તિનો નશો ચઢાવે કે ન તો રોગ વધારે
અને અહંકારથી ભરેલી કર્મની કેપ્સ્યુલ ન તો સ્વાસ્થ્ય બક્ષે કે ન તો નિવૃત્તિનું સુખ આપે. કર્મરૂપી કેપ્સ્યુલમાં રહેલી અહંકારરૂપી દવા જ વ્યક્તિને ચિંતાથી, વ્યથાથી, સંઘર્ષથી, તંગદિલીથી, સ્પર્ધાથી, અજંપાથી અને બેચેનીથી ભરી દે છે. ધીર પુરુષ તો જ્ઞાનાગ્નિ દ્વારા સર્વપ્રથમ અહંકારને અને કર્તાને ભસ્મીભૂત કરી દે છે. તેથી અહંકાર વિનાની ખાલી કેપ્સ્યુલ જેવા તેના કર્મો તેને નિવૃત્તિનું જ ફળ આપે છે. ધીરનું કર્તા કે અહંકાર વિનાનું કર્મ ઉપર કે બહારથી જ ક્રિયા કે કર્મ જેવું દેખાય છે. વાસ્તવમાં તો તે સહજ કર્મ છે, જે કર્મમાં નથી અહંકાર, નથી કર્તા ભાવ, નથી કર્મની વાસના, નથી કર્મનું કોઈ પ્રયોજન, નથી કર્મ કર્તા કે કરણ જોડે તાદાત્મ્ય. તેથી તેનું કર્મ અકર્મ જ છે, તેની પ્રવૃત્તિ નિવૃત્તિ જ છે અને તેવો પુરુષ કર્મ કરતો હોવા છતાં નિવૃત્તિનું જ ફળ મેળવે છે, અર્થાત ત્યાગનું જ ફળ મેળવે છે. અને ત્યાગનું કે વૈરાગ્યનું ફળ તે બીજું કંઈ જ નહીં પણ શાશ્વત શાંતિ કે અભયતા જ છે. જેમ ગાર્હસ્થ્ય કે સંન્યાસનું નહીં પણ જ્ઞાનનું મહત્વ છે, તેમ પ્રવૃત્તિ કે નિવૃત્તિ નહીં પણ કર્તા ભાવના અભાવનું મહત્વ છે. પઠન કરતા કલ્યાણીબહેન પારેખ. The precious necklace of question-answer gems, Swamini Shraddhananda Saraswati. In continuation, verse 5, Prashna 10. Question. Kim samsare saram? What is the essence, the truth of samsara? Answer. Bahushopi vichintyamanam idameva. Repeatedly, in many ways, inquire in this regard about the real nature of samsara. Shankaracharya ji now urges all of us to inquire into the truth, the essence of samsara. What is meant by sara, the essence? The essence is that which brings about the ultimate good to all living beings. If we talk of the sara of a mango, it is not the mango peel or the kernel or the seed, but it is the mango pulp, the juice. Of course, business-minded people may make money even from the mango seed, but the sar of mango is not the seed but the pulp alone. Similarly, what is the essence of milk? It is butter. What is the essence of butter? It is ghee. What is the essence of ghee? It is the scum of the ghee, which is a thin crust formed on the uppermost layer of ghee, the cream of ghee. From all these examples, it is clear that sar is always at the top, wherein top refers to that which is the best, the highest. Taking this as the meaning of the word sar, it is very clear that Paramatma is the sar of the entire samsara. Paramatma is the unnegatable essence, the truth. When we go on negating all the anatmas one after the other through the process of neti, this is not Brahman. What remains is the unnegatable essence, which is the highest, the greatest truth of the universe. In the above mentioned question, the disciple has asked the question, what is the essence, the truth in this samsara? The Acharya's answer is that this alone has to be inquired into from various standpoints with the help of various pramanams. When one inquires into the truth of samsara with the help of various types of logic and various means of knowledge, then alone one arrives at the truth of samsara. If we do not inquire and continue to live life mechanically, samsara will appear real. The moment we begin to inquire about the nature of samsara, then alone will we arrive at its essence. We will have to repeatedly ask the question,
What is the truth underlying the constantly changing world, and try to study this matter in many ways with the help of reasoning. As long as you do not inquire, so long the world will appear real, and this appearance is an illusion. The reality attributed to the world is because of not operating the appropriate pramanam, because of which the unreal continues to appear as real. For example, if you do not open your eyes or bring in light, a harmless piece of rope will continue to appear as a snake and will evoke fear. How does the unreal appear as the real? Yat tatvat amrushaiva bhati sakalam rajjau yatha aher brahmaha. In the presence of whom the ultimate reality, even the unreal, appears as real, just as the rope appears as a snake. The entire world can be divided into three aspects called the Triputis. The Sthula, Sukshma and the Karana Sharirams is one such Triputi. Similarly, Jagrat, Swapna and Sushupti is yet another Triputi. The Vishwa, Tejas and the Prajna is yet another Triputi. Like this, the whole world can be seen as nothing but innumerable Triputis coming together. The scriptures declare that all the Triputis are unreal. This truth can be realized only when one inquires into the truth of the world. Such an inquiry leads one to the absolute truth. What is that absolute truth? That is Paramatma. In Vedanta, Paramatma has two lakshanams. What is a lakshan? Any feature that reveals its substance and leads one to the lakshya is called a lakshanam. Through lakshanam alone, one reaches the lakshyam. Without lakshanam, it is impossible to reach the lakshyam. What are the two lakshanams by which Paramatma is revealed? The first is tatastha lakshanam or temporary feature, and the second one is called swarupa lakshanam or permanent feature. Tatastha lakshanam of Paramatma. The Vedic scriptures say that Lord is the Jagat Karanam, the cause of the universe. It must be clear, however, that creation of the universe is a feature temporarily assumed by the Lord. That does not mean that Paramatma continues to create the world forever. To create the world is a feature of the Lord, but to go on creating is not the permanent feature of the Lord. Paramatma assumes this feature for a specific purpose. Being the cause of the world is a feature which is superimposed upon the Lord. For what purpose? It is a feature which is superimposed upon the Lord so that we know the true nature of the Lord. At first, the scriptures say that Lord has created this world. Later, the very same scriptures negate the world as unreal. Hence, Paramatma's causal status also gets negated. Really speaking, the Lord is neither a karta nor a bhokta. Paramatma is asanga, akriya, akarta and abhokta. Lord has no purpose to accomplish by creating this universe. Paramatma's Swarupa Lakshanam. The real nature of the Lord is Satyam Jnanam Anantam. That is, Lord is absolute existence, pure consciousness and limitless in nature. This is the Swarupa Lakshanam of Paramatma. Lord is Srishti Sthiti Lay Karta. That is, Lord is the creator, sustainer and the destroyer of the universe. This is Paramatma's Tatastha Lakshanam. The more one inquires into the nature of samsara as to who created this world, how was the world created, for whom was this world created, why was this world created, the more questions you raise, the deeper and deeper you begin to delve. Those people who do not think at all are the ones who look at the world from a very superficial angle. Only when you delve deep into inquiry can you arrive at the truth.
inquiry of three basic factors. In the text Aparokshanubhuti, Shankaracharya ji urges the seeker to do vichar, that is inquiry. Koham kathamidam jatam, ko vai kartasya vidyate, upadanam kimastiha, vicharassoyamitrushaha. Aparokshanubhuti. Who am I? From what is this born? Who is the creator of this? From what material is this made? Inquire along these lines. The inquiry must be done with regards to the three basic factors. Number 1, Jiva, the individual. One should inquire as to who am I? Why am I born? What is the goal of life? What will happen to me after death? Why are we all different from each other? Why do some people suffer? Why do some enjoy? Why are some people short-lived or long-lived? There are so many questions regarding the Jiva. This is Jiva Vichar. Number 2, the second topic of inquiry is with regards to Jagat. Whether we like it or not, we are living in this world, so inquire as to how did the world come? When did the world come? How long will it continue? Why does the world create problems, cyclones, earthquakes, etc.? Thus questions regarding cosmology, regarding origin of the universe, etc. must be inquired into. This is Jagat Vichar. Number 3. The third topic of inquiry is Ishwar or Karan Vichar. What is the cause of Jiva and Jagat? Who is the maker and what is the material? What is the nature of the creator? Is the creator a he or a she or it? If the creator is Sarvagnya and Sarvashaktiman, that is omniscient and omnipotent, then why could he not have created a better world than this one? Why is there so much evil? This kind of inquiry is called Vedanta Vichar. All such questions must be thoroughly analyzed and we should arrive at all the answers convincingly. Our knowledge should not be shaken even when the others raise doubts. In the present context too, Adi Shankaracharya ji is hinting at the nature of the inquiry to be done by a seeker. The question asked is, Kim samsare saram? What is the essence, the truth of samsar? The answer is, Bahushopi vichintyamanam idameva. Repeatedly, in many ways, inquire in this regard about the real nature of samsar. As long as I don't inquire about my true nature, I continue to mistake myself to be the body-mind complex, the assembly of the Panch koshas. The moment I delve deeper into inquiry, I come to know and understand that I am not any one of the 5 sheets, but I am beyond all the 5 koshas. I am not the mind nor the intellect because they are unavailable in deep sleep and reappear in the waking state. A thing which appears and disappears cannot be my true nature. My real self is not subject to appearance and disappearance. I am the ever-existing witness consciousness. Inquire into all such matters till you arrive at the ultimate truth. To be continued. This article was narrated to you by Dvisha Hathi. गीता अजब पढ़ाया पूज्य स्वामी निजानंद सरस्वती संकलन श्री विनेश भाई दोषी गतांक थी चालू श्री रंग अवधूत महाराज શ્રીમદ ભગવદ્ ગીતાના ઉપદેશને આધારે 2 વાતની સ્પષ્ટતા કરે છે. 1. કફની પહેરે તે સાધુ નથી, પણ શરીરને મળદું સમજીને વસ્ત્ર ધારણ કરે તે કફની છે અને તેવું સમજનાર સાધુ છે. 2. શરીર પર ભસ્મ લગાડે તે સાધુ નહીં, પરંતુ શરીરને ભસ્મ સમજે તે સાધુ છે. ઉપરોક્ત બંને વાતોનો વિચાર આપણે પૂર્વાંકમાં કરી ગયા છે. મનન મોક્ષ મહામંત્ર શીખાયો. શંકા: મનન એટલે શું? સમાધાન: ગુરુ અને શાસ્ત્રના ઉપદેશને જપમંત્રની જેમ વિચારતા રહેવું, તેનું ચિંતન કરતા રહેવું, તેને મનન કહેવાય છે. જે આ પ્રકારે મનન કરે તેને જ સાધુ કહેવાય. અવધૂત મહારાજ કહે છે કે શું થયું શુષ્ક હરિનામ લીધે? શુષ્ક એટલે ભાવ વગર. મન જો પરમેશ્વરમાં ન લાગ્યું હોય
અને પોપટની જેમ માત્ર હરિનામ બોલતા રહો તો શું કલ્યાણ થઈ જાય? ભાવ વગર માત્ર મુખથી ભગવાનનું નામ બોલવાથી કલ્યાણ થઈ જતું નથી. એનો અર્થ એવો નહીં કરવાનો કે હરિનામ નથી લેવાનું, પણ એટલા માત્રથી જ મારું કલ્યાણ થઈ જશે એવું કોઈ સમજતું હોય તો અવધૂત મહારાજ કહે છે કે એવી રીતે જીવન ધન્ય ન થાય. કહેવત પ્રસિદ્ધ છે કે મુખમાં રામ બગલમાં છુરી. માત્ર મુખથી હરિનામ લેવાથી કોઈ સાધુ થઈ જતું નથી. માત્ર ભગવાનનું નામ બોલતા રહેવાથી લોકોને છેતરી શકાશે, પરંતુ અંદર બેઠેલો પરમેશ્વર તેનાથી છેતરાવાનો નથી. ઘણીવાર એવું બનતું હોય છે કે આપણે ખાલી બોલ્યા કરીએ, માત્ર મુખેથી જપ કરતા રહીએ, પણ મન જો ઈશ્વરમાં લાગેલું ન રહે તો તેને ઈશ્વર સ્મરણ કે ચિંતન કહેવાય નહીં. એક દોહામાં કબીરજી કહે છે, માલા તો કરમે ફિરે, જીભ ફિરે મુખ માહી, મનવા તો ચોદીશ ફરે, યે તો સુમિરન નાહી. માળા હાથમાં ફર્યા કરતી હોય અને જીભ મુખમાં હરિનામ રટતી હોય, પરંતુ જો મન જગતમાં ભટક્યા કરતું હોય તો તેને ઈશ્વર સ્મરણ કહેવાય નહીં. માટે અહીં અવધૂત મહારાજ કહે છે કે માત્ર હરિનામ લેવાથી કલ્યાણ થઈ જશે એવું માની લેવાની જરૂર નથી. હરિનામ લેવાથી ચોક્કસ ઈશ્વરની કૃપા પ્રાપ્ત થાય, અંતઃકરણ શુદ્ધ થાય અને સત્સંગ કરવાની ઈચ્છા થાય. શાસ્ત્રના શ્રવણ દ્વારા સાચી સમજ કેળવીને પરમાર્થને માર્ગે આગળ વધીએ તો ચોક્કસ કલ્યાણ થાય. પણ જો એમ માનતા હોય કે જપ કર્યા કરવાથી જ કોઈ સાધુ બની જાય તો તે સંભવ નથી. અવધૂત મહારાજ કહે છે કે મોક્ષ પ્રાપ્તિ માટે મનન મહામંત્ર સમાન છે. પોપટની જેમ મંત્ર રટતા રહેવાથી કંઈ કલ્યાણ થઈ જતું નથી. સદગુરુના ઉપદેશને મંત્રની જેમ રટતા રહે, શાસ્ત્ર અને સદગુરુના ઉપદેશમાં મન લગાડેલું રાખે તેને સાધુ કહેવાય છે. ભજનની પંક્તિમાં આગળ કહેવાયું છે કે નિદિધ્યાસ શિરમુંડ. આ પંક્તિમાં કહેલા શબ્દોનો વિચાર કરીએ તો પ્રથમ શિર મુંડ શબ્દનો અર્થ સમજવો પડે. મુંડ અર્થાત મુંડન કરાવવું. શંકા, મુંડન કરાવવું એટલે શું? સમાધાન, મુંડન કરાવવાનો સામાન્ય અર્થ છે કેશ કલાપનો ત્યાગ કરવો. પરંતુ અવધૂત મહારાજ આ પંક્તિ દ્વારા સૂચવે છે કે માત્ર કેશ કઢાવવાથી કોઈ સાધુ થઈ જતું નથી. મુંડનનો અર્થ છે સંસાર સાથેના સ્વાર્થયુક્ત સંબંધોને કાપી નાખવા. આપણે સંસારમાં જ્યાં પણ સંબંધ રાખીએ છીએ તેમાં આપણો સ્વાર્થ નિહિત છે. કંઈક ને કંઈક સ્વાર્થ છુપાયેલો છે. ઘણીવાર આપણને એવું લાગે કે મને કોઈ જ સ્વાર્થ નથી, પરંતુ જો આત્મવિશ્લેષણ કરીએ તો સમજાશે કે વિશેષ કોઈ સ્વાર્થ ન પણ હોય, છતાં મારા સ્વજનો મને સારો કહે એટલો સ્વાર્થ તો હોય જ છે. લોકો મને સારો માને, દયાળુ માને તેવો સ્વાર્થ તો હોય જ છે. તેથી અવધૂત મહારાજ ભજનની આ પંક્તિ નિદિધ્યાસ શિરમુંડ દ્વારા કહેવા માંગે છે કે જેણે સંસાર સાથેના સ્વાર્થયુક્ત સંબંધોને કાપી નાખ્યા છે તે ભલેને પરિવારજનોની સાથે રહે છતાં તે સાધુ છે. ક્રમશઃ પઠન કરતા નિલેશ ભટ્ટ. Paramamrutam, March-April 2023. Wisdom Wagon, a capsule of divinity. Prajna Nama Balam. Wisdom is strength. Deha buddhya tvadasoham jiva buddhya tvadamshakah atma buddhya tvamevaham iti me nishchitamatihi. From the standpoint of my body, I am thy servant. From the standpoint of being a jiva, I am thy part. From the standpoint of my higher self, I am verily thyself. This is my firm knowledge. Contents: 1. Living harmoniously with nature. 2. The story of Jaya Vijaya. 3. The 5 obligatory duties. 4. Inquisitive Inu. 5. Shastra, the ultimate counselor. 6. Temples of India, Shri Kashi Vishwanath. Editorial Committee. Managing Editor Brahmacharini Amaya Chaitanya. Coordinator Jyotirlinga. Editor Dr. Jaya Shankaran Iyer. Proofread by Dvisha Hathi. Graphics Payal Shah.
sponsor of the Wisdom Wagon edition. Dear Shama Chetan Shah, may this birthday bring you much more happiness, success and many more laurels in your life. Let Lord Jagadhiteshwar's grace be unto you forever. Enquiries: Megha Mukul Patel, 98204 62201. Madhvi Samir Pandya, 98676 61771. Sheetal Chetan Shah, 98199 58646. Living Harmoniously with Nature by Swamini Shraddhananda Saraswati. There is a very thought-provoking incident narrated in the Ramayana portraying how Lord Ram implicitly respected nature. When Lord Ram had to cross the mighty ocean along with his army to reach Lanka to redeem Sita held captive by Ravan, he sat in prayer on the shore of the ocean to seek permission to cross the waters. The ocean did not respond for 3 days. Lord Ram thought that the ocean had mistaken his goodness for weakness. Therefore, he furiously shot arrows at the waters. Almost immediately, the king of the ocean appeared humbly before Ram and explained his helplessness. He told Ram clearly that he, the ocean, could not impinge on the laws of nature and that he too was bound to abide by the universal laws of nature. He could not part waters and make way for Ram and his army. Nevertheless, he pointed out that a bridge of rocks could be built on the waters. The king of the ocean additionally promised to sustain the bridge as a token of his love and reverence for Lord Ram. The building of a setu. Lord Ram graciously accepted the proposal of the king of the ocean. He implicitly appreciated the steadfastness of the forces of nature. He also recognized the generosity of nature, which invariably lent itself to the needs of man. Lord Ram's army began building the bridge across the ocean after securing the cooperation of the king of the ocean. This enlightening episode from the great epic Ramayana speaks volumes about the respect extended by Lord Ram in human form to the forces of nature. As an incarnation himself, Lord Ram could have dried up the ocean or simply forced his way through it. Yet he preferred to get the consent of the waters of the ocean. Such thoughtfulness and deliberated action should serve as a lesson to mankind who often abuses nature to meet selfish ends. The article was narrated to you by Dvisha Hathi. The Story of Jaya and Vijaya by Shraddha Darshan Gandhi. Once upon a time, in the realm of the gods, there lived two pious and powerful devotees named Jaya and Vijaya. They were appointed by Lord Vishnu to guard the gates of his abode Vaikuntha. One day, the four great sages, Sanaka, Sanandana, Sanat Kumara and Sanat Sujata came to visit Lord Vishnu in his palace. Known as Sanat Kumaras, they approached Jaya and Vijaya and asked them to be let in. Due to the strength of their tapas, the four Kumaras appeared to be mere children, even though they were older in age. Jaya and Vijaya stopped the Kumaras at the gate, mistaking them for disguised trespassers. This enraged the Kumaras, and they cursed Jaya and Vijaya that they would be born as mortals on earth and live like normal human beings forever. Devastated, Jaya and Vijaya let out an aggrieved cry. Hearing this, Lord Vishnu appeared before them. Taking stock of the situation, Lord Vishnu joined his hands and said, "My dear sages, Jaya and Vijaya were only fulfilling their duties as my gatekeepers. They did not act out of malice or disrespect. Kindly reverse your curse." The curse could not be reversed, but the sages offered Jaya and Vijaya two options. They could either be born 7 times on earth as devotees of Lord Vishnu, or they could be born 3 times as Lord Vishnu's enemy. Only after serving either of these sentences, they could re-attain their stature at Vaikuntha and be with the Lord permanently. Jaya Vijaya
could not bear the thought of staying away from their Lord for 7 long lives, even if these were as his devotees. They opted for being born on earth 3 times instead as enemies of the Lord. Lord Vishnu promised them that he would come to earth himself and redeem them from their curse. As a result of the choice made by Jaya and Vijaya, first they were born on earth as the 2 Asura brothers, Hiranyaksha and Hiranyakashipu. To fulfill his promise, Lord Vishnu came on earth and took the Varaha and the Narsimha Avatara respectively to redeem his loyal devotee. Hiranyaksha was slain by Lord Vishnu after he took the earth to the bottom of the cosmic ocean. Lord Vishnu assumed the avatara of a boar, Varaha Avatara, and dived into the ocean to lift the earth and slayed Hiranyaksha, who was obstructing him. Hiranyakashipu, Prahlad's father, was killed by the lion-faced Narsimha avatar of Lord Vishnu. In the Treta Yuga, Jaya and Vijaya were born as Ravana and Kumbhakarna and were killed by Lord Vishnu in his human form as Lord Rama. At the end of the Dwapar Yuga, Jaya and Vijaya were reborn as Shishupal and Dantavakra in their 3rd and last birth as Lord Vishnu's enemies. Lord Vishnu appeared as Krishna and again killed and redeemed them. Jaya and Vijaya were thus ultimately reunited with their beloved Lord in the realm of the gods, where they once again became the powerful gatekeepers of Vaikuntha. From that day forward, Jaya and Vijaya are remembered as gatekeepers who were blessed and favored by Lord Vishnu. Their story serves as a reminder of the power of devotion and the ultimate salvation that awaits all those who are faithful to the Lord. The story is rendered by Shraddha Darshan Gandhi. The 5 Obligatory Duties, Panch Mahayajnas, by Madhvi Samir Pandya. The term yagna, according to our Shastras, is a karma which is performed with the attitude of it being an offering to the Lord as a gesture of devotion and love towards Him, and with the belief that it can be accomplished only through His grace. The scriptures prescribe 5 obligatory duties known as the Panch Mahayajnas to enable a householder to live in harmony with the surrounding world, as well as to atone for the sins committed unknowingly or unintentionally in his daily activities. A devout person is sensitive, mature, and interacts gracefully with others. He recognizes the importance and understands that each of the Lord's creation has been assigned a unique role and thus does not take anything in the creation for granted. Such a person is always grateful to the Lord for all that he has been given in life and expresses appreciation by performing the Panch Mahayajnas. The Panch Mahayajnas are as follows. 1. Dev Yagna, daily worship of the gods by doing puja, Ved Parayan, chanting of Vedic hymns, japa, meditation, Nama Sankirtanam, yatra or pilgrimage, etc. 2. Pitru Yagna, caring and serving parents and elders and performing rituals like Shraddham and Tarpanam for our ancestors. 3. Brahma Yagna, studying and understanding the scriptures under the guidance of a Shrotriya and Brahmanistha Guru. Supporting Ved Pathshalas, Vedanta teaching institutions and ashrams are also important aspects of this yagna. 4. Manushya Yagna, serving humanity with the attitude of serving the Lord. 5. Bhuta Yagna, showing kindness and compassion towards all creatures, serving them with the appreciation that they are manifestations of the Lord. This article was rendered by Dr. Arushi Samir Pandya. Inquisitive Inu by Shraddha Darshan Gandhi. Vidya and Inu were returning from the temple. Inu asked, Vidya, why do we offer coconuts to gods and also use coconuts for auspicious occasions? Vidya smiled. That's a very good question, Inu. I had asked the same question to Gurudev once. I'll tell you what he replied. The coconut is considered sacred because of its spiritual and religious significance.
It is believed that the 3 eyes on the coconut symbolize the 3 eyes of Lord Shiva. They also represent the trinity of Lord Brahma, Vishnu and Mahesh. In fact, if you notice a coconut tree, all the parts of the tree are useful to mankind. It is known as the tree of life because it provides so many essential resources to us. The fruit provides nourishment. The leaves can be used for roofing. The trunk can be used for building. And all parts of the tree, including the husk of the coconut, can be used as fuel. The coconut tree truly is a versatile and a valuable tree. The edible fruit of coconut is very nutritious. It is offered as Naivedyam to God, and the fresh as well as the dry coconut is used in cooking. Coconut water is a refreshing health drink containing glucose and minerals. Further, coconut oil is used in cooking and has many medicinal and health benefits. Yes, coconut is indeed tasty as well, intervened Inu. Inu was fascinated by what Vidya had told him. After thinking a while, he mentioned, "When father got a new car and we did a puja, I saw him break a coconut in front of the car. Why was that?" Vidya replied, "Well, we do break a coconut during ceremonies. Gurudev had explained that the breaking of the coconut is a symbol of breaking the ego. By breaking the coconut, we are symbolically breaking our own ego and offering it to the gods as a form of humility and surrender. It's also believed that breaking the coconut brings good luck and prosperity. The coconut is also seen as a symbol of fertility and is often used in rituals to ensure a bountiful harvest." Inu smiled and said, "I just love our traditions. Don't you? Everything has such a deep meaning." They had reached Vidya's house by now. Vidya's mother called out to Inu, "Inu, stay back and have something to eat before you go home. I have just made appams with coconut chutney." Inu laughed and said, "Yes, auntie, today sure is a coconut day." This story was narrated by Dr. Sejal Gharat and Dr. Kushal Gharat. Shastra, the Ultimate Counselor by Bijal Puneet Parekh. Test of Friendship. Yay! Summer holidays are finally here and I simply love them. Vidhan couldn't have been happier. For the past 2 months he has been waiting for this day and it had finally arrived and he was elated. His exams were over and his grandparents were already home to pick him up for a wonderful vacation in the hills of Ooty. They had a delicious meal and packed an elaborate picnic basket for the long train journey. Once the train began to move, Vidhan got to his feet and began doing what he did best, that is, click pictures. "Dadaji, smile!" he shouted every other minute so that he could capture another wonderful moment on his phone camera. "Oh Vidhan, darling, you aren't enjoying the beautiful scenery outside," expressed Dadi as the train passed through another long tunnel. "Dadi ji, I need to post these pictures on my Instagram stories and my Facebook handles. All my friends must be waiting for updates from my end. They will get anxious if I don't post anything for so many hours at a stretch." "Well, in that case, why don't you simply call them and update them about your whereabouts? Would that not be much simpler? And then you could enjoy the rest of your journey with us." "Oh my dear, dear Dadi, you are so very naive," teased Vidhan. "Do you have any idea as to how many Facebook friends I have? Close to 600. It is impossible to call so many." "600 friends? That is ridiculous," exclaimed Dada and Dadi in unison. The shock on their face was clearly unmissable. "That's nothing, Dadi. Do you know how many friends and followers 2 popular celebrities have? Well, the number runs in millions." "Oh, darling, the term friends is used so casually these days.
These so-called virtual friends are never friends. They are mere numbers, explained Dadaji. Dadi agreed. How else do you explain the amount of loneliness felt and the number of cases of depression and suicides reported by these very celebrities who seemingly have an infinite number of friends and admirers? That makes me wonder too, Dadaji. How can a person ever be lonely despite having so many friends? I too feel low and dejected so many times, only to find that in reality, just a handful of my 600 friends come to my rescue in my time of need for comfort. That is because those friends are not your real friends. A mere like to a post on Instagram, appreciation of a tweet on Twitter, remembering someone with an emotionless ping on Facebook, or showering an Insta story with ample feeling devoid hearts is not what one calls friendship, my dear. These at most can be called mere acquaintances, and I wouldn't be surprised if they are not even that. I mean acquaintances. But in that case, Dadaji, how do I know which of the many acquaintances that surround me are my real friends? For instance, even if I don't consider my virtual friends as real, even then, I easily have about 30 to 40 friends. Mehan, Vivan, Ishan, Jiyan, Ayan, Nivan, Kian, Shreyan, Ridan, Rishan, Yuvan, and many more. All of them seem to love me. We spend time with each other. They shower me with praises, give me gifts, come home for stayovers, and I feel happy in their company. Aren't they all my friends? How does one recognize a real friend? What are the distinguishable characteristics of a true friend, Dada Dadi? My dear boy Vidhan, let us see what our Shastras have to say in this regard. पापान् निवारयति योजयते हिताय गुह्यान् निगूहति गुणान् प्रकटीकरोति आपद्गतं च न जहाति ददाति काले सन्मित्रलक्षणमिदं प्रवदन्ति सन्तः. पापान् निवारयति, one who tries to rectify your defects and prevent you from committing sinful deeds. Yojayate hitaya, advises you and steers you on a righteous path. Guhyan niguhati, keeps your secrets to himself. Gunan prakati karoti, brings out your virtues and positive qualities in front of others. Apat gatancha na jahati dadati kale, does not desert you in times of trouble and helps in whatever way he can, by lending a hand, money, moral support, time, etc. in your times of need. Sanmatra lakshanamidam, these are the characteristics of a true friend. Pravadanti santaha, so say the wise and the noble. Now, think for yourself, Vidhan. If you were to get into some sort of trouble one day, which one of these friends would come and stand by your side? God forbid, if you were to fall in bad company or acquire a bad habit or lose focus on studies someday, which one of the lot would have the courage to risk being disliked by you and yet come and show you the mirror and steer you out from the bad situation and lead you into what is good for you? Which ones of the similar sounding names you just mentioned do you trust shall never ever badmouth you, or shall never ever let your secrets out for mere sake of gossip or attention? Which ones of your long list do you think speak highly of you, highlight your good qualities to others, and keep your flaws and shortcomings under wraps? The name that checks all these boxes
Darling Vidhan, consider him to be your true friend. My dear readers, which ones of your many friends stand this test of friendship? Do give it a thought. This article was rendered by Miloni Parekh. Temples of India, Shri Kashi Vishwanath Jyotirlinga, an article by Chaitali Rahul Parekh. The Vishweshwar or Vishwanath temple at Varanasi is one of the most renowned and sacred Jyotirlingas of India, with Lord Shiva as the presiding deity. The meaning of the word Vishwanath is ruler of the universe, Vishwa plus Nath. Standing on the western bank of India's holiest river, Ganges, Varanasi is the oldest surviving city of the world and the cultural capital of India. It is in the heart of this city that there stands in its fullest majesty the Kashi Vishwanath temple, where the Jyotirlinga of Shiva is enshrined. Varanasi was formerly known as Kashi, hence this temple is also known as Kashi Vishwanath temple. The ancient temple was first destroyed by Qutbuddin Aibak in 1194 and later by the Mughal ruler Aurangzeb, who not only destroyed the temple but also built a mosque at this site. The temple was constructed adjacent to the mosque in the year 1780 by Maharani Ahilyabai Holkar of Indore. It was later rebuilt by Raja Man Singh and Raja Todarmal. The magnificent temple is structured such that a sabhagriha leads to the sanctum sanctorum. The Jyotirlinga, which is a dark brown colored stone enshrined in the sanctum, is placed on a silver platform. There is a well inside the temple called as Jnanavapi or the Wisdom Well. The columns, beams and walls are beautifully carved and built in the Nagara style of temple architecture. The temple complex houses the Manikarna Kund, a large water body. It is considered to be a very sacred spot for performing rituals and also for taking the holy bath. The temple has been associated with many great saints: Adi Shankaracharya, Ramakrishna Paramhans, Swami Vivekanand, Goswami Tulsidas, Maharshi Dayanand Saraswati, Guru Nanak, and several other spiritual personalities. The temple attracts visitors not only from India but abroad as well, and thereby symbolizes man's desire to live in peace and harmony with the Supreme Lord as well as the world at large. Recently, the Shri Kashi Vishwanath Dham corridor was constructed between Kashi Vishwanath temple and Manikarna Ghat along the Ganges river, providing various amenities for pilgrims. On account of the holy festival of Mahashivratri, thousands of devotees throng to Kashi to seek blessings of Shri Kashi Vishwanath Bhagwan. May we all be blessed too with the good fortune to visit the holy shrine very soon. Om Namah Shivaya. Narrated by Ketan Sangvi. शिवापराधक्षमापन स्तोत्र परम पूज्य स्वामी निजानंद सरस्वती संकलन ब्रह्मचारिणी विरजा चैतन्य गतांक थी चालू भगवत पाद आदि शंकराचार्यजी रचित शिवापराध क्षमापन स्तोत्रमा सामान्य मनुष्य द्वारा थता असंख्य अपराधोનું શૃંખલાબદ્ધ નિરૂપણ કરીને તે સર્વ અપરાધો માટે ક્ષમાયાચના કરવામાં આવેલ છે. સભાનપણે વ્યવહાર કરનારા મનુષ્ય દ્વારા પણ ઘણીવાર જાણીએ અજાણીએ અનેક ભૂલો કે અપરાધ થઈ જાય છે. સજ્જન મનુષ્યને જ્યારે પોતાની ભૂલો સમજાય છે કે મારા દ્વારા કરવા યોગ્ય થઈ શક્યું નથી અને ન કરવા યોગ્ય આચરણ થઈ જાય છે, ત્યારે તેના મનમાં અપરાધનો ભાવ જાગે છે. આવી અપરાધની ભાવના જો ભગવાન સમક્ષ પ્રગટ કરવામાં આવે તો તે અંતઃકરણ શુદ્ધિનું સાધન બને છે. તેથી આચાર્યજી સાધકો દ્વારા સાધનામાં રહી ગયેલી ખામીઓ અને સર્વ અપરાધો માટે તેમના મનમાં થતી ગ્લાનિને અભિવ્યક્ત કરીને સાધકના મનમાં ઉદ્ભવતા ક્ષમાયાચનાના ભાવને પ્રસ્તુત સ્તોત્રના શબ્દો દ્વારા વ્યક્ત કરે છે. તેથી ઘણા બધા સાધકો આ સ્તોત્રના શબ્દો સાથે પોતાની ભાવનાઓને જોડીને
પોતાના હૃદયમાં ભગવાન માટેની પ્રાર્થનાને વાચા આપી શકે છે. વૈદિક સંસ્કૃતિ અને શાસ્ત્રો દ્વારા અપાયેલ ઉપદેશ અનુસાર મનુષ્યએ પોતાના કલ્યાણાર્થે કેટલીક સાધનાઓ કરવી જોઈએ. શરીર દ્વારા કરવામાં આવતી પૂજા, તીર્થયાત્રા, સેવા વગેરે સાધનાઓને કાયિક સાધના કહેવાય છે. કેટલીક સાધનાઓ માત્ર વાણી દ્વારા થાય છે, જેમ કે વાણીથી બોલવામાં આવતા જપ, પારાયણ વગેરે સાધનાઓને વાચિક સાધના કહેવાય છે. મન દ્વારા કરવામાં આવતું ધ્યાન, ઉપાસના વગેરે સાધનાઓને માનસ સાધના કહેવાય છે. તેમાં કાયિક સાધના રૂપે કરવામાં આવતી પૂજાનું વિશેષ મહત્વ છે, કારણ કે તેમાં શરીર, ઇન્દ્રિયો અને મન ત્રણેયને ઈશ્વર પ્રીત્યર્થે પ્રવૃત્ત કરવામાં આવે છે. પૂજા કરતી વખતે શરીર દ્વારા વિવિધ દ્રવ્યો ભગવાનને અર્પણ કરવામાં આવે છે. વાણી દ્વારા પૂજાના શ્લોકો અને મંત્રોનું ઉચ્ચારણ કરવાનું હોય છે, અને જેની પૂજા કરવામાં આવે તે ઈષ્ટદેવમાં મનને એકાગ્ર કરવાનું હોય છે. અન્ય સાધના કરતા પૂજા કરતી વખતે મનને ઈશ્વરાભિમુખ કરીને એકાગ્ર રાખવું સરળ છે, કારણ કે તેમાં પૂજાના દ્રવ્યો, પૂજા કરનારનું શરીર, વાણી, મન વગેરે વિવિધ આલંબનોનો ઉપયોગ કરવામાં આવે છે. ષોડશોપચાર પૂજામાં વિવિધ ઉપચાર ઈશ્વરને અર્પણ કરવાના હોવાથી સાધકના મનમાં ઈશ્વરાર્પણ કરવાની ભાવનાનો વિકાસ થાય છે અને મમત્વ છોડવાના સંસ્કાર પણ પ્રાપ્ત થાય છે. તેથી સામાન્ય સાધકો માટે કાયિક સાધનાઓમાં ઈશ્વરની પૂજા ખૂબ મહત્વનું સાધન છે. પોતાનું કલ્યાણ ઈચ્છનાર સાધકે નિયમિતપણે પૂજા કરવી જોઈએ. આ સ્તોત્રમાં જે સાધકો પૂજારૂપી કાયિક સાધના નિયમિત રૂપે યોગ્ય પ્રકારે નથી કરી શક્યા, તેમના દ્વારા કરવામાં આવતી ક્ષમાયાચનાનું નિરૂપણ કરવામાં આવ્યું છે. પૂજારૂપી સાધના કરવા માટે સાધકે પ્રાતઃકાળે વહેલા ઉઠી સ્નાનાદિ કરીને પવિત્ર થઈને પૂર્વ તૈયારી કરવાની હોય છે. ત્યારબાદ પોતે તૈયાર કરેલા દ્રવ્યો ભગવાનને અર્પણ કરીને એકાગ્ર ચિત્તે પૂજા કરવાથી ઈશ્વરની પ્રસન્નતા પ્રાપ્ત થાય છે. પૂજા કરવાથી પુણ્યની પ્રાપ્તિ અને ચિત્તની શુદ્ધિ થાય છે. પૂજાથી સાધકને જ્ઞાન યોગ્યતાની પ્રાપ્તિ થઈ શકે છે. પૂજાની તૈયારી જો યોગ્ય રીતે કરવામાં આવે તો પૂજા પણ ઉત્તમ પ્રકારે થઈ શકે છે. પરંતુ ઘણા સાધકોથી આળસને કારણે વહેલા ઉઠાતું નથી. કેટલાક સાધકો પૂજા કરવા માટે તૈયાર તો થઈ જાય છે, પરંતુ દ્રવ્યો અને પૂજાની સામગ્રી તૈયાર કરવાનું કામ નોકર કે સ્વજન પાસે કરાવતા હોય છે. પૂજાની પૂર્વ તૈયારી યોગ્ય પ્રકારે ન કરવી અથવા અન્ય કોઈની પાસે કરાવવી તે સાધક માટે યોગ્ય કહેવાય નહીં. વળી કેટલાક સાધકો જે પોતાની આળસના કારણે અન્ય પાસે પૂર્વ તૈયારી કરાવે છે, ત્યારે કેટલાક પૂજાના દ્રવ્યોમાં કે તૈયારીમાં જો કોઈ ખામી જણાય તો ક્રોધસભર મન સાથે પૂજા કરતા હોય છે. વાસ્તવમાં અંતઃકરણની શુદ્ધિની સાધના રૂપે કરવાની પૂજા જો ક્રોધયુક્ત મનથી કરવામાં આવે તો તે અંતઃકરણને વધુ મલિન કરી દે છે. આળસ, પ્રમાદ, ક્રોધ વગેરે દોષોથી યુક્ત પૂજા કરવાથી પૂજાનું ઉત્તમ ફળ પ્રાપ્ત થતું નથી. તેથી સાધક ભગવાન પાસે ક્ષમાયાચના કરે છે. પૂજા કરવાની ઈચ્છા હોવા છતાં ઘણા વયોવૃદ્ધ સાધકોથી પૂજાની તૈયારી થઈ શકતી નથી. ત્યારે તેઓ ખૂબ ખિન્ન હૃદયે ભગવાન પાસે ક્ષમાયાચના કરે છે. કેટલાક સાધકો પૂર્વ તૈયારી તો સારી રીતે કરી લેતા હોય છે, પરંતુ તેમનાથી મનને ઈષ્ટદેવમાં પરોવીને એકાગ્રતાપૂર્વક પૂજા થઈ શકતી નથી. તેઓ પણ ક્ષમા માગે છે. ક્ષંતવ્યો મે પરાધ શિવ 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 ભોઃ શ્રી મહાદેવ શંભો. ભગવાનની પૂજા કરવામાં અનેક ક્ષતિ કે ખામી રહેવાની સંભાવના હોય છે. તેથી પૂજાની તૈયારી કરનાર અને પૂજા કરનારથી ભૂલો થવી સ્વાભાવિક છે. સૌ પ્રથમ તો પૂજાની કેવી તૈયારી કરવી તે જાણવું પડે. તૈયારી યોગ્ય પ્રકારે કર્યા બાદ પૂજાની પદ્ધતિ શીખીને તે પદ્ધતિસર પૂજા કરવી જોઈએ. પૂજા કરતી વખતે શ્લોકો અને મંત્રોનું યોગ્ય અને સ્પષ્ટ ઉચ્ચારણ થવું જોઈએ. આ બધું કરવામાં આવે છતાં પણ જો સૌથી મહત્વનું એવું સાધકનું મન છે તે જો પૂજામાં એકાગ્ર ન થાય તો પૂજાનું ચિત્તની શુદ્ધિ અને ઈશ્વરની પ્રસન્નતા રૂપી ફળ પ્રાપ્ત થઈ શકે નહીં.
પૂર્વે 6ઠ્ઠા શ્લોકમાં ભગવાનની પૂજા અને તેના માટેની પૂર્વ તૈયારી પણ ન કરી શક્યા હોય તેવા ભક્તના હૃદયોદ્ગાર સમાન ક્ષમાયાચના કરવામાં આવી હતી. હવે શ્લોક 7માં ભગવાન શંકરની વિધિવત પૂજા થઈ શકી નથી તેના માટે ક્ષમાયાચના કરવામાં આવે છે. ષોડશોપચાર પદ્ધતિ અનુસાર પૂજા વિધિમાં પાદ્ય, અર્ઘ્ય, આચમન, શુદ્ધ જળથી સ્નાન, વિવિધ દ્રવ્યોથી અભિષેક, વસ્ત્ર, ચંદન, આભૂષણ, ધૂપ, દીપ, નૈવેદ્ય વગેરે અર્પણ કરવામાં આવતા હોય છે. ભગવાન શંકરની પૂજામાં વિવિધ દ્રવ્યો દ્વારા કરવામાં આવતો અભિષેક કરી શકાયો નથી અને વિધિવત પૂજા પણ કરી શકાય નથી તેવા ભાવથી ભગવાન સમક્ષ ક્ષમાયાચના કરવામાં આવે છે. દુગ્ધેર્મધ્વાજ્યયુક્તેર્દધિસિત સહિતૈઃ સ્નાપિતમ નૈવ લિંગમ નોલિપ્તમ ચંદનોદ્યૈ કનક વિરચિતૈઃ પૂજિતમ ન પ્રસૂનૈઃ ધૂપૈ કર્પૂરદીપૈર્વિવિધ રસયુતૈર નૈવ ભક્ષ્યોપહારૈઃ ક્ષંતવ્યો મે પરાધઃ શિવ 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 ભોઃ શ્રી મહાદેવ શંભો. ભગવાન શંકરની પૂજામાં શુદ્ધ જળથી સ્નાન કરાવ્યા બાદ વિવિધ દ્રવ્યોથી શિવલિંગ પર અભિષેક કરવાનું વિશેષ મહત્વ હોય છે. દુગ્ધેર્મધ્વાજ્યયુક્તેર્દધિસિત સહિતૈઃ સ્નાપિતમ નૈવ લિંગમ. દુગ્ધેર અર્થાત દૂધથી, મધ્વાજ્યયુક્તૈઃ અર્થાત મધથી અને ઘીથી યુક્ત, દધિસિત સહિતૈઃ અર્થાત દહીં અને શર્કરા થકી, સ્નાપિતમ નૈવ લિંગમ શિવલિંગને સ્નાન કરાવ્યું નથી. મેં ભગવાનના લિંગને દરરોજ પંચામૃતથી સ્નાન કરાવ્યું નથી. દૂધ, મધ, ઘી, દહીં અને સાકરયુક્ત પંચામૃત દ્વારા શિવલિંગ પર મેં અભિષેક કર્યો નથી. વળી ગંગા કે અન્ય પવિત્ર નદીમાંથી લાવેલા શુદ્ધ જળ વડે પણ મેં શિવલિંગને સ્નાન કરાવ્યું નથી. તેથી ક્ષમાયાચના કરવામાં આવે છે કે મારા વડે આપનો અભિષેક કરવામાં જો ખામી રહી ગઈ હોય તો આપ મને ક્ષમા કરો. નો લિપ્તમ ચંદનાદ્યૈઃ. ચંદન, અગરુ, અત્તર વગેરે સુગંધિત દ્રવ્યોથી મેં શિવલિંગને લેપન કર્યું નથી. સ્નાન કરાવ્યા બાદ ભગવાનના લિંગ પર ચંદનનો લેપ કરવામાં આવે છે. ખરેખર તો ભગવાનને તિલક અને સુગંધિત દ્રવ્ય અર્પણ કરવા માટે જપમંત્ર, શ્લોક કે સ્તોત્ર બોલતા બોલતા પોતાના હાથે ચંદનનું લાકડું ઓરસિયા પર ઘસીને ચંદનનો લેપ તૈયાર કરીને શિવલિંગને તિલક કે લેપન કરવું જોઈએ. પરંતુ ઘણીવાર પ્રમાદ અને આળસને કારણે સાધકો ચંદનનો તૈયાર પાવડર જ અર્પણ કરી દેતા હોય છે. કેટલાક લોકો ચંદનનો લેપ તૈયાર કરવાનો પ્રયત્ન કરે પરંતુ ચંદનને ઘસવામાં આળસ કરે છે. થોડું ઘસીને પછી આળસને કારણે થાકી કંટાળીને તેમાં પાણી ઉમેરીને અર્પણ કરી દેતા હોય છે. આવું કરવાથી ભગવાનની પૂજા ઉત્તમ પ્રકારે થતી નથી. ઉત્તમ પ્રકારે પૂજા ન કરવાથી એવું સૂચિત થાય છે કે આપણા મનમાં ભગવાન માટે પ્રેમ નથી. હું પ્રેમ વગર કેવળ યાંત્રિક રીતે ભગવાનની પૂજા કરું છું. આવું સમજાય ત્યારે સાધકના મનમાં ગ્લાનિ થાય છે કે મેં ભગવાનની પૂજામાં ખામી રાખી છે, તેથી ક્ષમા માગે છે. કનક વિરચિતૈઃ પૂજિતમ ન પ્રસૂનૈઃ. મેં સોના કે ચાંદીના બનાવેલા પુષ્પો કે બિલ્વપત્ર પણ અર્પણ કર્યા નથી. ચંદનનો લેપ કર્યા બાદ ભગવાનને સુંદર સુગંધિત તાજા પુષ્પો અર્પણ કરવા જોઈએ. પોતે ચૂંટી લાવીને પ્રેમપૂર્વક પુષ્પ અર્પણ કરવા જોઈએ. મનુષ્યો પોતાના સ્વાર્થ પ્રેરિત પ્રવૃત્તિ તો સારામાં સારી રીતે સમય ફાળવીને શાંતિથી કરતા હોય છે, પરંતુ ઘણીવાર ભગવાનની પૂજા કરવામાં ઉતાવળ કરીને પતાવવા માટે જે કંઈ સરળતાથી ઉપલબ્ધ હોય તેટલું જ અર્પણ કરીને પૂજન સમાપ્ત કરી દેતા હોય છે. ઘણીવાર તો પોતે ફૂલ લેવા જવું ન પડે એટલે માળી જે ફૂલની પડી આપી જાય તેમાં આવેલા થોડા પુષ્પોથી જેમ તેમ કરીને પૂજા પતાવી દેતા હોય છે. તાજા સુગંધિત પુષ્પો લેવા માટે જો ક્યાંય દૂર જવું પડે તો કેટલાક સાધકોને કષ્ટ અનુભવાય છે. તેથી ક્યારેક તો વાસી ફૂલ પણ અર્પણ કરી દેતા હોય છે. કેટલાક સાધકો તો
પુષ્પ વગર જ પૂજા સંપન્ન કરી દેતા હોય છે. આવી ભગવાનની પૂજામાં કરેલી આળસ ભગવાન પ્રત્યેની ઉપેક્ષા સૂચવે છે, જે સાધકની આધ્યાત્મિક પ્રગતિમાં અવરોધરૂપ બની શકે છે. અહીં કનક અર્થાત સોનાના પુષ્પથી ભગવાનની પૂજા કરવાનું કહે છે તે સૂચવે છે કે મનુષ્ય જેને મહત્વનું, મૂલ્યવાન કે ઉત્કૃષ્ટ માને છે તે ભગવાનને અર્પણ કરવું જોઈએ. પ્રતિવર્ષ પોતાની સંપત્તિમાં વૃદ્ધિ થતા સાધક જો પોતાના માટે સુવર્ણ ખરીદતા હોય તો અવશ્ય તેમાંથી થોડું સુવર્ણ ભગવાનને પુષ્પરૂપે અર્પણ કરવું જોઈએ. કનકના પુષ્પો અર્પણ કરીને પોતાની સંપત્તિનો થોડો અંશ ભગવાનને અર્પણ કરવામાં આવે છે. સોનાના પુષ્પો અર્પણ કરવાથી સમષ્ટિરૂપ પરમેશ્વર માટે પોતાની સંપત્તિ, શક્તિ અને સામર્થ્ય અર્પણ કરવાના મનમાં સંસ્કાર પડે છે. પોતાના માટે મહત્વનું માનેલું થોડું પણ જો સાધક રોજ પૂજામાં ઈશ્વરાર્પણ કરે તો લાંબા સમયના એવા અભ્યાસથી તે સહજતાથી પોતાની સંપત્તિનું મમત્વ છોડી શકે છે. પરંતુ સુવર્ણ પુષ્પો તો દૂર, મનુષ્ય મહેનત કરીને પૂજામાં તાજા પુષ્પો પણ અર્પણ કરતા હોતા નથી. આમ જો આપણે ભગવાનની ઉપેક્ષા કરીએ તો ભગવાન પણ આપણી ઉપેક્ષા કરી શકે છે. પરંતુ ભગવાન આપણી ઉપેક્ષા ન કરે તે માટે આપણે ક્ષમાયાચના કરવી જોઈએ કે મેં તાજા, સુંદર, સુગંધિત પુષ્પો કે સુવર્ણના પુષ્પો અર્પણ કર્યા નથી, માટે મને ક્ષમા કરો. ક્રમશઃ પઠન કરતા વિરેન્દ્રસિંહ રણા. સંસ્કૃત સૂક્તિ. યદા ધર્મગ્લાનિર્ભવતિ જગતાં ક્ષોભકરણી તદા લોકસ્વામી પ્રકટિતવ પુસ્સેતુ ધ્રુગજઃ સતાં ધાતા સ્વચ્છઃ નિગમગણગીતો વ્રજપતિઃ શરણ્યો લોકેશઃ મમ ભવતુ કૃષ્ણોક્ષિ વિષયઃ. જ્યારે ધર્મનો નાશ થવાથી જગતમાં ક્ષોભ ઉત્પન્ન થાય છે ત્યારે અજન્મા એવા લોકના નાથ ભગવાન અવતાર ધારણ કરે છે. સજ્જનોનું પાલન કરનાર, સ્વચ્છ, વેદોમાં જેમના ગુણોનું ગાન કરવામાં આવ્યું છે એવા અને જે વ્રજભૂમિના સ્વામી છે, જે શરણે આવેલાનું રક્ષણ કરે છે, તે લોકેશ્વર ભગવાન શ્રી કૃષ્ણ મને દ્રષ્ટિગોચર થાઓ, મને દર્શન આપો. પીતાંબરમ પદ્મનાભમ પદ્માક્ષમ પુરુષોત્તમમ પવિત્રમ પરમાનંદમ તમ વંદે પરમેશ્વરમ. જેમણે પીતાંબર ધારણ કર્યું છે, જેમની નાભીમાં કમળ છે, જેમના નેત્ર કમળ સમાન રમણીય અને પવિત્ર છે, અર્થાત જેમની દ્રષ્ટિ અસંગ છે, જે પુરુષોમાં ઉત્તમ છે, એવા પવિત્ર પરમ આનંદ સ્વરૂપ પરમાત્માને હું વંદન કરું છું. પઠન કરતા બ્રહ્મચારી વિરજા ચૈતન્ય. વિદુષી દ્રવમયી. ઊનવિંશ શતકસ્ય મધ્યભાગે અસમરાજ્યે કૃષ્ણનગર જનપદે ચંડીચરણ તર્કાલંકારઃ નામ વિદ્વાન આસીત. 19મા શતકના મધ્ય ભાગમાં આસામ રાજ્યમાં કૃષ્ણનગર જનપદમાં ચંડીચરણ તર્કાલંકાર નામે વિદ્વાન હતા. સહ ગૃહે એવ છાત્રાન અધ્યાપયતિ સ્મ. તેઓ વિદ્યાર્થીઓને ભણાવતા હતા. તસ્ય પુત્રી દ્રવમયી. તેમની પુત્રી દ્રવમયી હતી. બાલ્યે એવ વિવાહિતા સતી સા અચિરાત એવ પતિવિહીના અભવત. બાળપણમાં જ તેનો વિવાહ થયો હોવાથી તે જલ્દી જ પતિ વગરની થઈ ગઈ હતી. અનન્ય ગતિકતયા તયા પિતુઃ ગૃહમ પ્રતિ આગતમ. તે અનન્યાશ્રય અર્થાત એક જ આશ્રયવાળી હોવાથી પિતાના ઘરે પાછી આવી ગઈ હતી. બાલ્યે એવ સા સંસ્કૃતાધ્યયને પ્રવૃત્તા. બાળપણથી જ તે સંસ્કૃતના અધ્યયનમાં પ્રવૃત્ત હતી. પતિ વિયોગસ્ય અનંતરમ પિતુઃ ગૃહમ આશ્રિતવતી સા પિતુઃ સકાશાત અધ્યયનમ અનુવર્તિતવતી. પતિના વિયોગ પછી પિતાના ઘરે રહીને તે પિતા પાસેથી ફરીથી અધ્યયન કરવા લાગી. વ્યાકરણ કાવ્યાલંકારાદિકમ ન્યાયમ ધર્મશાસ્ત્રાણી
રામાયણ મહાભારતાદિકંચ અધીત્ય અલ્પે એવ વયસી સા અપૂર્વમ પાંડિત્યમ પ્રાપ્તવતી. વ્યાકરણ, કાવ્યાલંકાર, ન્યાય, ધર્મશાસ્ત્રો, રામાયણ અને મહાભારત વગેરેનું અધ્યયન કરીને તેણે નાની ઉંમરમાં જ પાંડિત્ય પ્રાપ્ત કર્યું હતું. ગચ્છતા કાલેન તસ્યાહ પિતા વાર્ધક્યમ પ્રાપ્નોત. સમય જતા તેના પિતા વૃદ્ધ થયા. વાર્ધક્યસ્ય અસ્વાસ્થ્યસ્ય ચ કારણતઃ સહ પ્રતિદિનમ અધ્યાપને કષ્ટમ અનુભવતી સ્મ. વૃદ્ધાવસ્થાના અસ્વાસ્થ્યને કારણે તેઓ દરરોજ અધ્યાપનમાં કષ્ટ અનુભવતા હતા. 20 છાત્રાः તસ્ય ગૃહે વસन्तः પઠन्ति સ્મ, કિંતુ સમસ્યા નામ એતેષામ અધ્યાપનમ કથમ ઇતિ. 20થી વધુ વિદ્યાર્થીઓ તેમના ઘરે રહીને ભણતા હતા, પરંતુ સમસ્યા એ હતી કે તેમનું અધ્યાપન કઈ રીતે થાય. કદાચિત ચંડીચરણવર્યઃ પુત્રીમ સવિષાદમ અવદત, અહમ એતદ ગુરુકુલમ વિધાતુમ ઇચ્છામિ. એકવાર ચંડીચરણજીએ પુત્રીને સવિષાદ કહ્યું, હું આ ગુરુકુળને બંધ કરવા ઈચ્છું છું. કિમર્થમ ગુરુકુલ પિધાનમ ચિંત્યતે, આશ્ચર્યેણ પૃષ્ટવતી દ્રવમયી. આશ્ચર્ય સાથે દ્રવમયીએ પૂછ્યું, ગુરુકુળને બંધ કરવાનું કેમ વિચારો છો? અન્યત કિમ વા કુર્યામ, અસ્વાસ્થ્ય કારણતઃ એષુ દિનેષુ અહમ અધ્યાપયિતુમ નાર્હામિ એવ. બીજું શું કરું? અસ્વાસ્થ્યને કારણે આ દિવસોમાં હું અધ્યાપન કરવા સમર્થ જ નથી. અત્ર વસતામ છાત્રાણામ જીવનમ વ્યર્થતયા યાપિતમ ન ભવેત નનુ, અતઃ અન્યત ગુરુકુલમ પ્રતિ એતેષામ પ્રેષણમ ચિંતયન્નસ્મિ. અહીં રહેલા વિદ્યાર્થીઓનું જીવન વ્યર્થ ન જવું જોઈએ, માટે હું તેમને અન્ય ગુરુકુળમાં મોકલવાનો વિચાર કરું છું. તાત ગુરુકુલસ્ય પિધાનમ માસ્તુ સર્વથા. પિતાજી, ગુરુકુળ સંપૂર્ણપણે બંધ નહીં થાય. અધ્યાપન વ્યવસ્થાયામ અસત્યામ, અધ્યાપનની વ્યવસ્થા ના હોવા છતાં. યદિ ભવાન અનુમન્યેત તર્હિ અહમ અધ્યાપનમ કરિષ્યામિ. જો આપ અનુમતિ આપો તો હું અધ્યાપન કરીશ. ભવતી ઇતિ સાશ્ચર્યમ વદન મૌનમ આશ્રિતવાન ચંડીચરણવર્યઃ. તું? એવું આશ્ચર્ય સહિત બોલીને ચંડીચરણવર્ય મૌન થઈ ગયા. ક્ષણાનંતરમ સહ અચિંતયત, મમ પુત્ર્યા કિમર્થમ ન અધ્યાપ્યેત. થોડી ક્ષણો પછી તેમણે વિચાર્યું, મારી પુત્રી કેમ અધ્યાપન ન કરાવી શકે? તસ્યાહ શાસ્ત્ર પાંડિત્યમ તુ ઉત્કૃષ્ટમ અસ્તિ. તેનું શાસ્ત્ર પાંડિત્ય તો ઉત્કૃષ્ટ છે. સાંપ્રદાયિકાહ વિધવયા ક્રિયમાણમ અધ્યાપનમ ન અનુમન્યેરન. સાંપ્રદાયિકો વિધવા વડે અધ્યાપન કરાવવા માટે સંમત થશે નહીં. કિંતુ ગુણાહ પૂજાસ્થાનમ ગુણીષુ ન ચ લિંગમ ન ચ વયઃ ઇત્યેતત ન વિસ્મર્તવ્યમ અસ્માભિઃ. પરંતુ ગુણવાનના ગુણોની પૂજા થાય છે, તેના લિંગ અને વયની નહીં. તે આપણે ભૂલવું જોઈએ નહીં. અતઃ ઇતઃ પરમ એષા એવ અધ્યાપન કાર્યે નિયુક્તવ્યા ઇતિ. માટે હવે પછી તેને જ આ અધ્યાપન કાર્યમાં નિયુક્ત કરવી જોઈએ. અનંતર દિનતઃ દ્રવમયી એવ અધ્યાપનમ આરબ્ધવતી. બીજા દિવસથી દ્રવમયીએ જ અધ્યાપનનો આરંભ કર્યો. તસ્યાહ અધ્યાપન કૌશલમ દૃષ્ટ્વા સંતૃપ્તઃ ચંડીચરણઃ અચિરાત એવ પરમધામ શ્રિતવાન. તેનું અધ્યાપન કૌશલ્ય જોઈને ચંડીચરણજી સંતુષ્ટ થઈને ટૂંક સમયમાં જ પરમધામમાં ગયા. ઇદાનીમ ગુરુકુલસ્ય સમગ્ર ભારઃ દ્રવમય્યા એવ વોઢવ્યઃ અભવત. અત્યારે પણ ગુરુકુળનો સમગ્ર કાર્યભાર દ્રવમયી જ વહન કરે છે. સા તત ઉત્તરદાયિત્વમ સમ્યક એવ નિરુહ્ય ગુરુકુલસ્ય ગૌરવમ વર્ધિતવતી. તેણે તે ઉત્તરદાયિત્વનું સારી રીતે નિર્વહન કરીને ગુરુકુળનું ગૌરવ વધાર્યું છે. વિદ્વદ ગોષ્ઠીષુ ભાગમ વહંતી સા મહતીમ ખ્યાતિમ અપી પ્રાપ્નોત. તેણે વિદ્વાનોની સભામાં ભાગ ભજવીને મહાન ખ્યાતિ પણ પ્રાપ્ત કરી છે. પઠન કરતા બ્રહ્મચારી વિરજા ચૈતન્ય,
બ્રહ્મચારી અમેયા ચૈતન્ય. પરમના સુપથે યજ્ઞોપવિત સંસ્કાર. તારીખ 27 જાન્યુઆરી 2023 રોજ પરમ પ્રમાણ દર્શનાલયમાં કેટલાક સાધકોના પુત્રોને યજ્ઞોપવિત સંસ્કાર પ્રદાન કરવામાં આવ્યા. પદ્ધતિસર વૈદિક વિધિ સંપન્ન થયા બાદ ઉપનયન સંસ્કારનું જીવનમાં મહત્વ સમજાવીને પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદજીએ બ્રહ્મચારીઓને સંસ્કૃત જીવન જીવવાનું માર્ગદર્શન પ્રદાન કર્યું હતું. વેદ માતા ગાયત્રીના મહામંત્રનું મહત્વ અને તેનો ભાવ સમજાવીને પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદજીએ બ્રહ્મચારીઓને શિસ્તપૂર્ણ જીવન જીવીને કલ્યાણના માર્ગે અગ્રસર થવાનું માર્ગદર્શન આપ્યું હતું. મહાશિવરાત્રિ પર્વ ભગવાન સદાશિવની આરાધનાનું પવિત્ર પર્વ અર્થાત મહાશિવરાત્રિ. પ્રત્યેક વર્ષની જેમ આ વર્ષે તારીખ 18 ફેબ્રુઆરી 2023 શનિવારના દિને પરમ પ્રમાણ દર્શનાલયમાં મહાશિવરાત્રિ પર્વ નિમિત્તે શિવ સ્તુતિ, શિવ પૂજન અને આશીર્વચનના કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. મહાશિવરાત્રિના પર્વ નિમિત્તે દર વર્ષે કૈલાસ કુંજમાં શિવ પૂજનનું ભવ્ય આયોજન કરવામાં આવે છે. આ વર્ષે શ્રીમતી સુગનાબેન દિવાનની સદભાવના અને સૌજન્યથી કૈલાસ કુંજના સ્ટેજ પર સુંદર શેડ ઊભો કરવામાં આવ્યો. સમગ્ર સ્ટેજ અને તેની બંને બાજુએ આવેલી કુટિયા પર બનાવેલા શેડને કારણે કૈલાસ કુંજની શોભામાં અભિવૃદ્ધિ થઈ અને વર્ષ દરમિયાન પણ ત્યાં થનારા કાર્યક્રમો માટે વિશેષ સગવડ પ્રાપ્ત થઈ. શ્રી મહેન્દ્રભાઈ દેસાઈના સુપુત્ર ડોક્ટર સંજીવભાઈ દેસાઈ ઝોનલ હેડ વલસાડના સહકારથી કૈલાસ કુંજ તરફ જવાના રસ્તાનું પણ આ વર્ષે નવનિર્માણ થયું, જેથી સૌ સાધકો માટે કૈલાસ કુંજ સુધી પહોંચવામાં સરળતા ઊભી થઈ. મહાશિવરાત્રિની પ્રાતઃકાળે બ્રહ્મચારી વૃંદ દ્વારા ભગવાન શ્રી જગદીતેશ્વરની મહાપૂજા કરવામાં આવી હતી. કૈલાસ કુંજમાં સૌ પ્રથમ રુદ્રાષ્ટકમના ગાન દ્વારા ભગવાનની સ્તુતિ કરવામાં આવી હતી. પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદજીએ શિવ ભક્તિનો મહિમા સમજાવ્યો. સૌ શિવ ભક્તોને ષોડશોપચાર વિધિ દ્વારા પૂજા કરાવવામાં આવી હતી. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદજીએ ભગવાન શંકરના સ્વરૂપનું વર્ણન કરીને સૌના હૃદયમાં ભક્તિની અભિવૃદ્ધિ કરાવી હતી. હિમાલય સત્ર તારીખ 25 ફેબ્રુઆરીથી 3 માર્ચ દરમિયાન હિમાલયમાં અધ્યયન સત્રનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. રુદ્રપ્રયાગ જિલ્લાના કીર્તિનગરમાં આયોજિત આ જ્ઞાન સત્રમાં ગુજરાત, મહારાષ્ટ્ર, ચેન્નાઈ, USA વગેરે અનેક સ્થાનોથી આવીને સાધકોએ હિમાલયમાં કુદરતના ખોળે અને ગંગાના કિનારે પવિત્ર વાતાવરણમાં રહીને શ્રવણ કરવાનો લાભો લીધો. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદજી દ્વારા ઈશાવાસ્યોપનિષદનું અધ્યયન કરાવવામાં આવ્યું હતું. પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદજીએ મન અને સાક્ષીના સંવાદ વિષય આધારિત જીવનલક્ષ્યની પ્રાપ્તિ અને જ્ઞાનનિષ્ઠા માટે મહત્વનું માર્ગદર્શન પ્રદાન કર્યું હતું. પૂજ્ય સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદજીએ વૈદિક પ્રાતઃ સ્મરણ સ્તોત્રનો સંક્ષિપ્ત અર્થ જણાવી પ્રાતઃ પ્રાર્થનાનું મહત્વ સમજાવ્યું. શ્રી વિજયભાઈ મહેતાએ આ જ્ઞાન સત્ર અને યાત્રાના આયોજનને સફળ બનાવવામાં આશ્રમના સંન્યાસી તેમજ બ્રહ્મચારીઓને અનન્યમ સહકાર પ્રદાન કર્યો હતો. વેદાંત શાસ્ત્ર અધ્યયન સાથે સાધકોએ રુદ્રપ્રયાગ જિલ્લાના તીર્થ સ્થાનોની યાત્રાનો આનંદ પણ પ્રાપ્ત કર્યો. ધારીદેવી મંદિર, કોટેશ્વર મહાદેવ, ચંદ્રવદની માતા શક્તિપીઠ, ઉખીમઠ સ્થિત ઓમકારેશ્વર મહાદેવ, ગુપ્તકાશી મહાદેવ મંદિરની યાત્રા કરીને સૌ સાધકોએ ઈશ્વરની કૃપા પ્રાપ્ત કરી હતી. સેવા સત્ર હિમાલય યાત્રા તારીખ 6 થી 10 માર્ચ 2023 દરમિયાન પરમ પ્રમાણ દર્શનમાં નિયમિત શ્રીમદ ભગવદ્ ગીતાનું અધ્યયન કરનારા સેવા સત્રના સાધકોને માટે હિમાલય યાત્રાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદજીના સાનિધ્યમાં ધારીદેવી મંદિર, કોટેશ્વર મહાદેવ, ઉખીમઠ સ્થિત ઓમકારેશ્વર મહાદેવ, પંચ કેદારમાંના તુંગનાથ મહાદેવ, ચંદ્રશિલા અને દેવરિયા તાલ જેવા પવિત્ર અને રમણીય સ્થાનોની યાત્રા કરવાનો અનેરો લાભો પ્રાપ્ત કરીને સેવા સત્રના યુવા સાધકોએ ઈશ્વર કૃપાની અનુભૂતિ કરી હતી. સૂર્યના પ્રખર કિરણો, ઝરમર વર્ષા, હિમવર્ષા
હિમાચ્છાદિત શિખર પરથી વહેતા શીતળ વાયુનો આહલાદક સ્પર્શ તેવા હિમાલયના વૈવિધ્યપૂર્ણ પ્રાકૃતિક સૌંદર્યનો અનુભવ પ્રાપ્ત કરીને સૌ સાધકોએ ધન્યતાનો અનુભવ કર્યો. વેદાંત અભ્યાસક્રમ સત્ર 59 તારીખ 17 થી 24 માર્ચ 2023 દરમિયાન પરમપ્રમાણ દર્શનાલયમાં વેદાંત અભ્યાસક્રમના 59મા સત્રનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. આ સત્રમાં ઉપનિષદોનું શાંકર ભાષ્ય સહિત ક્રમિક અભ્યાસ કરાવવામાં આવે છે. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદ સરસ્વતી દ્વારા માંડુક્ય ઉપનિષદનું અધ્યયન કરાવવામાં આવે છે. પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદ સરસ્વતી ઉપદેશ સાહસ્રી ગ્રંથનું અધ્યયન કરાવે છે. પૂજ્ય સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદ સરસ્વતીજી કઠોપનિષદનો અભ્યાસ કરાવે છે. સત્ર દરમિયાન પ્રાતઃકાળે ભગવાન શ્રી જગત હિતેશ્વર મહાદેવની ષોડશોપચાર પૂજા, વૈદિક મંત્રોચ્ચાર તેમજ નિધિધ્યાસન કરાવવામાં આવે છે. રાત્રે પ્રાર્થના અને પ્રશ્નોત્તરી કરવામાં આવે છે. ગુજરાત તેમજ મહારાષ્ટ્રના વિવિધ સ્થાનોથી આવીને સત્ર દરમિયાન અનેક સાધકો નિયમિત વેદાંત શાસ્ત્રના અધ્યયનનો લાભ પ્રાપ્ત કરે છે. પઠન કરતા હિરલબેન હિંડોચા. મિત્તલ પટેલ. આગામી કાર્યક્રમો 2023 સત્ર વેદાંત પ્રકરણ ગ્રંથ સત્ર 18 પ્રારંભ 16 મે બપોરે 3:30 કલાકે, સમાપન 20 મે મધ્યાહન 12. વેદાંત અભ્યાસક્રમ સત્ર 60 પ્રારંભ 17 જૂન સાયં 6:30 કલાકે, સમાપન 24 જૂન મધ્યાહન 12. સ્થળ પરમ પ્રમાણ દર્શનાલય, પારડી, વલસાડ. આગામી કાર્યક્રમો 2023 જ્ઞાન યજ્ઞ પરમ પૂજ્ય સ્વામીની સત્પ્રિયાનંદ સરસ્વતી, તારીખ 19 થી 23 એપ્રિલ, સમય સાયં 6 થી 7 કલાકે, વિષય દેવાસુર સંપદ વિભાગ યોગ, સ્થળ દિવ્ય જીવન સંઘ, શિવાનંદ આશ્રમ, ભાવનગર. એક દિવસીય સત્સંગ. પરમ પૂજ્ય સ્વામી નિજાનંદ સરસ્વતી, તારીખ 1 મે 2023, સમય પ્રાતઃ 9 થી 10 કલાકે, વિષય ભગવાન કેવા છે, સ્થળ કૃષ્ણાબા સંકુલ, સોમજીપાટી પરિવારવાડી, સુંઢિયા, વડનગર. પરમ પૂજ્ય સ્વામીની શ્રદ્ધાનંદ સરસ્વતી, તારીખ 1 મે 2023, સમય સાયં 5 થી 6 કલાકે, વિષય સત્સંગનો મહિમા, સ્થળ શ્રી હરિહર સેવા મંડળ, સવાલા દરવાજા, વિસનગર. સત્ર યુવા વિદ્યાર્થી સંસ્કાર સત્ર પ્રારંભ 24 મે સવારે 11 કલાકે, સમાપન 28 મે સવારે 8. વિદ્યાર્થી સંસ્કાર સત્ર પ્રાથમિક માધ્યમિક પ્રારંભ 29 મે સવારે 11 કલાકે, સમાપન 1 જૂન સવારે 8. સ્થળ પરમ પ્રમાણ દર્શનાલય, પારડી, વલસાડ. હરિઓમ. જેઓ પરમામૃતમની ઈ કોપીના સભ્યો છે તેમને હવે પરમામૃતમની ઓડિયો બુકનો વિશેષ લાભ થશે, જેમાં પરમામૃતમના લેખને સાંભળી શકાશે. આશા છે કે અમારો આ નમ્ર પ્રયાસ આપ સૌને લાભપ્રદ નીવડે. હરિઓમ. Hariom. Those subscribers who have chosen to receive an e-copy of the Paramamrutam will now get an additional benefit of listening to the pages of Paramamrutam while scrolling through them. We sincerely hope that our humble effort shall benefit you all. Hariom. Paramamrutam, March-April 2023. Edited by Dr. Kushal Gharat. Co-edited by Jigar Joshi. Coordinated by Madhvi Pandya. Audio checked by Deepika Hathi. Audiobook readers Deepika Hathi, Kalyani Parikh, Dvisha Hathi, Nilesh Bhatt, Virendra Singh Rana, Dr. Sejal Gharat, Dr. Kushal Gharat, Shraddha Gandhi,
डॉक्टर अरुषि पंड्या, केतन संघवी, मिलोनी पारिक, ब्रह्मचारी विरजा चैतन्य, ब्रह्मचारी अमया चैतन्य, हिरल हिंदोचा, मिहिर हिंदोचा, मित्तल पटेल,